Helbijartin payekê serekiyê sîstemê demokrasiye û dengdan mafekê medeniyê hevwelatiyane. Li welatên pêşkeftî her 4 salan carekê biryara siyasî dikevîte destên hevwelatiyan de û ew çarenivîsê welatê xwe diyar dikin. Xelkê Duhokê jî bi giringiyeka mezin ve li hilbijartinên dahatiyên Parlemanê Kurdistanê dinêrin. İntixab rêkeka demokrasiye lazim her kesek ew vê demokrasiyê bi cih bînîtin vê mafeyê nehête xwarin lazim biçin dengê xwe bidane wî kesî ew kesê vî miletê li va qeyran û va nehameta derbas ke çunku ev milete em ê bin zulmekê da jîn em ne husa jîn heqê vî miletê ne husa ye birsî bin û bê maaş bin û bê ratib bin lazim her pêdivî serekî biçît kardet xwe bînit û roja dengdanê biçît dengê xwe bidet dedeyekê wesa û xêra miletê de bît vê vî miletê vê bin destiyê rizgar ketin. Rewşa aboriya xirab û nedadperweriya komelayetî xelk bêzar kiriye û ji paşerojê bêhêvî bûyne. Beşeka hevwelatiyan jî dibêjin nabît hilbijartin bêhne boykotkirin, belku pêtiviye beşdarîkirineka germ û gur helwîst bêhte wergirtin û bi dengdaneka azad stemkar bêhne sizadan. Ez alema ya feqîre ya keftiye yani ez gelek odnosum vê gove ma du zovên min pêşmerge 5 milyon dînarê deyn dora. Diyanet xwe da bêzarin. Ha muşkile ev ye. Êkî diyê sê heyva heqê îcara xwe nedaye. Bêje al bêndê şûl nîne, kesaber nîne, dinya darî nîne, alem bi xwe şûlekî bixet. Bila bişine intixabata. Bes bêje hema çê aqlê we birî bila dengê xwe bide newî. Aqlê mil te nabirî dengê xwe node me te. Ama ev rostiye bo nekire demokratî ha ev ye. Geleka xelete mîte mal ve geleka muhîme pisyara heqê xwe bikin. Her kes e kurê em xelkê Duhokê kurê vî miletî ne em dê pisyara heqê xwe kîn dengdanê. Bes geleka fere xelkê Duhokê rabta ser xwe dengê xwe bidit, dengekê dirist bidit, yê paqij bidit. Cihêr sehkine misteqbelê xwe, ka misteqbelê wan geşte kîrê, ka dê çi çareserî bi wan hebit, çarî karî bi wan hebit, ka kê bû kê çi kiriye. Dê bo vî xelkê xêrê diyar bit û înşallah piz nawa Xwedê, Xwedê harîkariya vê xelkê ye û înşallah dengdanê vê neqlê yê zalim û yê xirab û yê baş yê xweş mirov û nexweş mirov dê denganê de diyar bit. Herêma Kurdistanê berev şeşemîn gera hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê vediçît. Sereray rewşa aborî û siyasî û civakiya xirab, lê hevwelatî di nav bêzariyê de umêdekanî diçînin ji bo guherîna nexşeya siyasî ya Herêma Kurdistanê. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.